Wszyscy ludzie marzą, ale nie w ten sam sposób. Ci, którzy marzą nocą w zakurzonych zakamarkach umysłu, budzą się za dnia, by odkryć marność tych snów. Lecz marzyciele dnia są niebezpieczni, gdyż mogą śnić z otwartymi oczami, by ten sen ziścić. To moje dzieło. Ręce do góry. Dobrze się bawisz, Kater? No, boki zrywam. Ciepłe powitanie. Są czyści. Najmocniej przepraszam. Ostrożności nigdy za wiele. Pan Talbot, jak rozumiem. Panie Sullivan i panie Drake. Zgadza się. Masz go? Najpierw zobaczmy pieniądze. Kater. Oto one. Proszę pokazać. Muszę potwierdzić autentyczność. Oczywiście. Srebro. 16 wiek, styl elżbietański. Wyryte motto Sir Francisa Drake'a. Cóż, wygląda na oryginalny. Oczywiście, że tak. Proszę powiedzieć, jak go panowie zdobyli? Czy to ważne? Mój klient będzie zadowolony. Ej, momencik. Sali, to fałszywki. Zapewniam pana, panie Drake. O, masz rację. Te fałszywki jeszcze śmierdzą tuszem. Co ty u licha kombinujesz? Może to was trzeba o to zapytać. Jaja sobie robisz? Oferta nieaktualna. A ty powiedz swojemu klientowi, że skrewiłeś. Chodź, Nate, zwijamy się. Przeceniacie, panowie, swoje możliwości. Proszę dać mi pierścień, zabrać walizkę i wyjść jak dżentelmeni. Póki jeszcze możecie. Rób, co pan mówi, synku. Jesteś złodziejem. No proszę, i kto to mówi? Chodź. Na co cię stać? On jest mój! Tak, nie bój się ze mną, chodź tu! Ty gnido! Stary. Dawaj, dalej, nie śpimy! Dobra, wystarczy, stary! Dobra, zbierajmy się stąd.
idziemy. Co to? Chcę się podzielić. Szybko, walnij mu! Kiepski mamy wsiadku. Brać go! Ej, wylałeś mi drinka! Dobra, chłopaki, wystarczy już. To ode mnie. To, czy można dołączyć? Zapraszam. Zdjąć ich! To wszystko, co potrafisz? Co ty sobie wyobrażasz? Brać go! Stary, co za rozruba! Niech to... No, załatwione. O, stary. Okropność. Chodź. Nie, nie. Daj mi tylko chwilę. Zaraz zatańczymy. Dobra. Gotów na ciąg dalszy. Nic nie jest? Tylko duma ucierpiała. Chodź. Idziemy, Nate. Tędy. Wyjdziemy od tyłu. Wpadłeś w gówno. Po same uszy. Zatrzymać ich! Mam tego starucha! Co ty dasz? Idziemy, młody? Tak. Idziemy. Ups. O cholera. No chodź tutaj. Mocny tylko w gębie, cwaniak. Ej, wystarczy. Prawda, dziadku? Nie? Leżeć. Witaj, Wiktorze. Kate. Widzę, że zamieszkałeś w Rynsztoku ze swoim podopiecznym. Masz bardzo dziwne upodobania, jak na swój wiek. Wiedziałem, że to twoja sprawka. Oj, uważaj, bo się rozpuścisz. Pyska, ty z ciebie gówniarz. Nie znasz strachu. Bardzo ciekawe, czego naprawdę się boisz. Ani kul, ani krwi, ani połamanych kości. Nie. Ciebie to podnieca. Prawda? Oszukasz śmierć. Czy nie? Nie. Spokojnie, Sullivan. Nie zrobię pańskiemu koledze krzywdy.
chcę tylko odzyskać swoją własność. Oddawaj to. Kater! Boże, drogi. Zamknij się! Ty głupcze! Nie ma za co, wasza wysokość. Pani Marlowe, proszę wsiadać do samochodu. No nie, chyba nie żałujecie tych dupków. Co? Dobra.